Merhaba İtali. Merhaba. Ne yapıyorsun? Tanıştıkları aldım ve hepsini çizdim. Onların isimlerini biliyor musun? Evet. Çekik, tornavida, Yavaş. O bir tornavida değil. çekik. Bunu saymayalım. O bir pense. Pense, bir tane daha pense. Yandaki bir tane evet yandaki pense karga burun. Anahtarlar. Hayır, daha ona geçmedik. Bir tane daha var. Kırmızı olanın yanında bir tane daha var. Sonra kırmızı. Tamam, neyse, o yandaki de keski. Evet, onlar ne? Bu O ne? sıra. O bir maket bıçağı. Ama ucu yok. Ucu olsaydı buradan ben uzatabilirdim buraya. Uzatabilirdin ama o çok keskin olduğu için kesebilir. O yüzden ben ucunu çıkardım. Ne? Onun ucunu çıkardım ben. Neden? Çünkü sen onunla oynarken elini kesebilirsin. Ama gitmiyor geriye. Evet, şimdi diğer tamir aletlerini de göster bakalım. Şu yeşil olan. Yok buna sıra. O neydi? Buraları O bir spatula değil mi? spatula. Spatulaydı galiba. Evet. Başka neler var? Dur. Bir de çıkartıyorum diye bakabilir miyim? Ben şimdi onunla tamir işi yapmayacaksın tabii ki İtalya. Evet. Evet çıkartıyorum. Ben tamir işi yaparken bana yardım edeceksin ona, tamam mı? Tamam. Tamam. Bununla boyama olur. Boyama değil. Onunla alçı yapılır. Şimdi buna iğne gibi oturacaksın kendini. O ne? Onun adını biliyor musun? Biliyorum. Neydi onun adı? Belizlik. Onun adı Levye. Leli. Neydi onun adı? Leli. Onu şimdi ben de unuttum şu anda gerçekten. Leli. Evet. Başka neler var? Diğerlerini de göster bakalım bize. Diğerleri siyah. O nedir o? Onun adını biliyor musun acaba? Bu çalışmıyor. Çalışmıyor çünkü şarjı bitti onun. Baba bu nerede olur? Onları vidaları sıkmak için ve gevşetmek için kullanırız. Onun adı neydi? Hayır, o değil. Demin elindeki aldığını, oyuncunun ismini öğrenmemiz gerekiyor. Evet, onun ismi nedir? İki tane. O şarjlı. Bu? Onu bırak. O da sıcak silikon tabancası o. Onunla sıcak silikonla bir şeyleri yapıştırabiliriz. O öyle tırrı diye ses çıkarmaz. Elektriğe takarız onu, çok ısınır. O çocuklara göre değil. O biraz Bir tane burada da var. Ağzlarını kapatalım. O nedir o? Anahtar. Evet, ne anahtarıydı? İngiliz anahtarı. Kurbağacık da denebilir ona. Kapanmıyor da. Neden kapanmıyor? Çok fazla açtın çünkü. Sen bu tamir işlerini kullanabiliyor musun? Valla iş yapabiliyor musun? Evet. Ne yapıyorsun mesela? Neleri tamir edebiliyorsun? Oyuncaklarımı. Oyuncaklarını tamir edebiliyor musun sen? Hı hı. Peki arkadaşların bozulan oyuncaklarını tamir edebiliyor musun? Yani o bozulan dinozorlarını tamir edebilecek misin? Hı. Emin misin? Evet arkadaşlar, Yiğit Ali gerçekten tamir işinden çok iyi anlıyor. Ve tamir işinde bana yardım ediyor. Değil mi Yiğit Ali? Burada bir tane daha var. O ne peki? O nedir? Anahtar gibi. Anahtar gibi. O neydi? O İngiliz Ama bu anahtarı. daha gitmiyor. O çünkü biraz sıkı olmuş galiba. Sıkıymış. Sıkıymış. Açabiliyor musun? Yap bakayım, yapabiliyor musun? Sadece açık. Kapat bakayım, onu ağzını kapatabiliyor musun? Kapatamıyorsun galiba. Ya. Tamam, elin acır. Elin acır. Tamam, onu sonra Ama bu demirden. Demirden, çünkü çok sağlam olması gerekiyor. Evet. Başka neyimiz var oğlum? O nedir o? Ama birbirlerine bakalım ya. Onları ben kaybolmasınlar diye birbirine yapıştırdım. Bunları sökme lütfen. Hayır, sökmüyoruz. Sökmüyoruz Yiğit Ali, lütfen. O bantı sökersen onlar kaybolurlar. Sonra bana lazım olduklarında bulamam. Ve tamir işi yarım kalır. Söktün. Neden söktün? Tamam, koy onu oraya şimdi. Onun adı neydi peki hala? Onun adını söyle bakayım bana. Anahtar gibi. Anahtar değil, o alyan. Hepsi gitti. Onları da özel vidalarda kullanıyoruz. Vidaları açmak ve sıkmak için kullanıyoruz değil mi İtali? Şunları biraz birbirine
Tamam sonra takarız. Şimdi o şekilde takamaz. O bantı açmam gerekiyor. Sökmüyoruz lütfen. Söylemiştim ama sökmüyoruz. Şimdi biz onları arkadaşlara göstermek için çıkardık değil mi? Ve isimlerini öğrenmek için. Sonra yapmak için kullandığımızda açarız. Efendim babacığım. Bu tamir nedir? Onun adı alyan. O alyan takımı. Baba. Bazı vidalar büyük, bazıları küçük olur. Ona göre yapılmış Tamam, onlar. bu zaten öyle. Ya. Sen onlarla çalışabilecek misin? Böyle tıklayacağım. Onlarla çalışabilecek misin? İş yapabilir misin onlarla sen? Yardım Bak gibi edeceksin bana. yapıyorum böyle. Şekil mi yaptı? Neye benzedi bakayım? Dur bir söyleyeyim. Evet söyle bakalım. Neye benziyor? Bantaya. Ne? Banta. Balta. Ha. Baltaya pek benzemiyor İtali bence. Benziyor. Ha, bu dinozora benziyor sanki. Dinozor. İtali zaten dinozora benzetmeseydin şaşırırdım. Her şey sana göre dinozora benziyor bence. Çıkmıyor. Yeter ama çıkarmıyoruz babacığım. Ne demiştik? Çıkarmayacaktık. Baba söyle. Ama onları sadece arkadaşlarımıza göstermek için bir çıkardık ve isimlerini öğrenmek için. İsimlerini öğrendik mi? Tekrar yapabilir miyiz lütfen? Bu bant gibi. Hadi bir tekrar yapalım. Yeter lütfen bırakır mısın onu? Yeterli. Onları çıkarmıyoruz dedik. Sözümü dinlemiyorsun Yeterli. Çıkartmıyorum. Ama çıkartıyorsun işte bak bozdun. Onu şekilde bırakır mısın lütfen? Hadi bakalım isimlerini öğrenmiş misin? Yeterli onları bırakır mısın lütfen? Evet. Şimdi tekrar yapalım mı? Tamam sonra ben onları Yeniden. Tamam tekrar bantlarım ben. Sen onları çok mu sevdin? En çok tamir işlerinde onları mı sevdin? Onları alacağım. Alacak mısın? Oyuncakların içine katmayı mı düşünüyorsun? İzin vermeyi düşünmüyorum açıkçası. Şu neydi? Nedir? Onlar alyan takımıydı. Öğrendin mi acaba? Bir tekrar yapalım mı? Hadi bakalım baştan bir tekrar yapalım o zaman. Neydi onların ismi İtali? Mesela bakayım mı? Çok yapışkanmış. Hepsini söktün İtali. Buraları yapışkan. Ama sözümü dinlemedin. Çünkü yapışkan o bantın izleri onlar. Evet tekrar yapacak mıyız? Bantı evde sanki. Direkt. Neydi onun adı? Dur. Onun adı ne? Uzun bir kırmızı. Kırmızı mı? Neresi Evi kırmızı? direkt koltuğun. Direkt. Hayır. Yiğit Ali bence sen bu tamir işlerini öğrenmeye pek niyetin yok. Evet. O yüzden tamir işleriyle uğraşmayacaksın galiba. Ve bana yardım etmek için biraz daha büyümen gerekiyor sanırım. Çünkü daha onların isimlerini bile öğrenmedin. Onlar duvara vurmak için değil Yiğit Ali söylemiştim. Baba sadece vurmuyorduk ki. Evet arkadaşlar. Dinliyor Dinliyor musun beni Yiğit Ali? Dinliyorum. Bunlar duvara vurmak için değil. Şimdi aletlerimizi arkadaşlarımıza gösterdiğimize göre arkadaşlara hoşça kal diyebiliriz. Hoşça kal. Hoşça kalın Bay bay. arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Tamir işlerinizde büyüklere yardım etsinler mi arkadaşlar da? Evet. Sen ne diyor musun? Evet. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın görüşürüz.